Arriba un team con noi Io entro da qua Laterale Laterale Cazzo è morto quello Quello giù dentro Bella lì bravo No non è quella No Ce n'ho due io Uno lì sotto Dietro la Io ce n'ho due Questo è mezzo morto Tranquillo C'è un altro Si è vero Favrate Faccio la fake res Al resto io Ma perchè è dekeno che non mi stia tirando nessuno No No Bella madonna Qua? Un caustic No Ma di cosa stiam parlando Ma di cosa stiam parlando Ma di cosa stiam parlando No No Ma perchè gioca con noi questo Ma perchè gioca con voi Non lo so mi fate pena mi fate Io tanto Io tanto Oh Gesù No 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 No